The 2023 Zhongguancun Forum is underway in Beijing, offering a window into some of the achievements and development trends in the sci-tech industries. Today, we're gonna explore new energy vehicles and concept cars on display to find out how technologies could drive a greener future for transport. The forum showcased an array of cutting-edge technologies spanning from clean energy solutions to quantum computing cloud platforms. At this exhibition, we found a different way to purchase bottled water from an autonomous vehicle. 这款车呢，一共能够有2.4个立方米的装载量，它在满电的情况下呢，能够实现200公里的这样的一个续航。今天呢，这款车已经在全球的40多个城市的，像地铁呀、写字楼啊、社区啊，可能就在你们身边，去为大家提供着这样的服务。未来我们希望通过人机协同的方式，去让我们的快递员逐渐的解放双手，让他们的劳动强度没有那么的大。那么我们的无人车呢和这个快递员的这个接驳，我们设计的是每天能够达到1000单的这样的一个配送效率，目前已经能够达到大概500到800单的这样的一个工作量。As new energy vehicles took the spotlight at this year's exhibition, hydrogen fuel cells drew much attention. 本次是现代汽车集团第一次参加中关村论坛，在碳达峰和碳中和的大背景下，低碳与绿色发展是汽车产业转型的未来发展方向。目前，氢燃料电池技术作为全球都在追逐的高端的未来产业，现代汽车集团决定到中国来投资海外的第一个未来技术的生产基地，这足以证明我们对中国市场的信心。Can you imagine what it feels like to play the piano in a cockpit? Well, Chinese automaker Hongqi has managed to do that. 这个是我们的红旗 HIS 的智能平台，这样一个理念座舱，融入了我们的这个五觉，也就是视听触嗅知这样一个五觉，然后来打造这样一个未来座舱。这款座舱是针对人机交互方面，像融入了全息投影啊这种技术，或者是手势识别、人脸识别这些前瞻技术。我们在车内融入了智能 IP 板，然后人们可以在里面弹弹钢琴啊，解放自己的双手，这些来提升用户体验度，提升幸福感，然后也提高了用户出行的一个安全度。科技创新可以让未来人们的生活出行更加美妙，生活更加美好。